A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih mbuo daaih taux Aa^motv da'nyeic zaang da'juov yiemc mingh taux da'faam zaang da'nyeic yiemc. Aa^motv da'nyeic zaang da'juov yiemc mingh taux da'faam zaang da'nyeic yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn mangc naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih ziec nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Dorngh Diex, ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou oc. Yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc, se gorngv Ziouv maiv korv-lienh yaac maiv koi yie mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx dorh yie mbuo benx fin-saeng, porv mengh naaiv deix zien leiz bun yie mbuo bieqc hnyouv. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac dorh bun yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, maaih Ziouv nyei zien leiz, maaih Ziouv nyei waac, porv mengh naaiv deix kuv fienx, bun muangx nyei haih hungh hec bieqc hnyouv, yaac haih dorh daaih longc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Maiv daan muangx nyei hnangv, caux jienv ih ganh yaac fih hnangv, caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx. Ziouv Tin-Hungh aac, caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong, ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh sienx fim wuonv. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux jiez gorn dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Aa^motv da'nyeic zaang da'juov yiemc jiez gorn mingh taux 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac yie yiem ninh mbuo nyei nza'hmien mietc Aa^mo^lai Mienh, maiv gunv ninh mbuo hlo hlang hnangv si^ndaa zongh ndiangx, yaac henv hnangv mba'ong zuei ndiangx. Yie liemh nquaah liemh nzungh mietc nzengc. Da'10 yiemc, Yie yaac dorh meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, yaac yiem deic-bung-huaang dorh meih mbuo 40 hnyangx, weic bun meih mbuo duqv nzipc Aa^mo^lai Mienh nyei ndau. Yie yiem meih mbuo nyei dorn mbu'ndongx liepc douc waac mienh, aengx yiem meih mbuo nyei mienh lunx mienh liepc Naa^si Mienh. O I^saa^laa^en Mienh aac, naaiv se za'gengh zien nyei maiv zeiz? Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ging-Sou nyei waac maiv zeiz mbuo mienh fiev daaih hnangv, mv baac benx Ziouv gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, meih sienx nyei fai gorngv Ging-Sou benx Ziouv nyei waac? Tin-Hungh gorngv, Yie yiem meih mbuo nyei dorn mbu'ndongx liepc douc waac mienh, aengx yiem meih mbuo nyei mienh lunx mienh liepc Naa^si Mienh. Naaiv maaih haaix nyungc cuotv daaih? Aa^motv da'nyeic zaang 12 yiemc gorngv, Mv baac meih mbuo aapv Naa^si Mienh hopv a'ngunc diuv, yaac hatc douc waac mienh maiv dungx douc waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Naa^si Mienh se I^saa^laa^en Mienh caux Ziouv laengz ziangx ngaengc waac. Ninh mbuo buangv hnyouv nyei zorqv ganh fungx bun Ziouv. Maaih buo nyungc dongh Naa^si Mienh oix zuqc gec maiv zoux nyei. Da'yietv nyungc se ninh mbuo maiv japv mba'biei. Weic haaix diuc? Baulo gorngv, M'jangc dorn liouh mba'biei ndaauv se nyaiv haic nyei sic, Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 14 yiemc. Naa^si Mienh liouh mba'biei ndaauv nyei, weic zuqc ninh mbuo buangv hnyouv yaac nyunc diev nyaiv. Naa^si Mienh oix zuqc gec jienv maiv zoux da'nyeic nyungc, se maiv hopv diuv fai muoqv a'ngunc biouv. Ninh mbuo maiv nyanc a'ngunc biouv fai liemh nqaai nyei a'ngunc biouv. I^saa^laa^en Mienh zoux bun Naa^si Mienh zoux dorngc Naa^si Mienh nyei leiz. Ninh mbuo bun diuv Naa^si Mienh hopv. Naa^si Mienh maiv dungx mingh fatv janx-daic sei, dongh hnamv wuov deix mienh daic mingh wuov zanc, ninh mbuo maiv duqv mingh yinh. Naaiv bun cing gorngv ninh mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv Naa^si nyei mienh se hnangv fungx bun Tin-Hungh mi'aqv nyei mienh. Ninh mbuo maiv maaih leiz hnangv pou-tong mienh zoux, yaac hatc douc waac mienh maiv dungx douc waac. Baeqc fingx gorngv mbuox douc waac mienh, Yie mbuo maiv oix muangx meih. Meih mbuo maiv muangx Ziouv nyei douc waac mienh douc daaih nyei waac. Yie oix beiv mangc ih jaax hnoi mbuo nyei guoqv. Yie oix ei jienv Lomaa dingc zuqc mietc wuov zanc nyei zoux. Lomaa zuqc mietc se maiv zeiz yiem ga'nyiec daaih. Yie sienx gorngv yiem baqv bung nyei jaa-sic haih mietc duqv Meiv Guoqv nyei. Yie hnamv daaih dongh haih mietc mbuo nyei maengc se ih jaax hnoi maaih ziex nyungc jauv nduov mbuo sienx nyei mienh, zoux bun mbuo hiuv dingc mbuo nyei guoqv zaangc za'gengh goiv yienc duqv go haic, yaac maiv maaih haaix nyungc cuotv daaih. Gengh zien nor, mbuo ndortv jienv njiec siepv gauh, zungv gauh siepv jiez daaih nyei ziex norm guoqv. Naaiv se gorngv taux Meiv Guoqv. Maaih i nyungc zoux bun Ziouv nyei mienh ndortv aiv jienv njiec, se haaix nyungc, mienh muoz-doic aac? Meih hnamv daaih haaix nyungc zoux bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh ndortv aiv jienv njiec? Zeiz nyei orqc. Da'yietv se diuv nquin nyei jauv. Mbuo buatc taux diuv nquin za'gengh zoux bun mienh waaic jienv mingh. Yiem Taiv deic yaac buatc maaih diuv nquin camv haic. Diuv nquin nyei mienh maiv haih benx mienh, kungx maaih waaic nyei jauv cuotv hnangv. Gorngv taux yiem Meiv Guoqv, maaih mienh camv haic nyei hopv diuv. Yiem domh jauv maaih cie zong jaax gauh camv se laaix mienh hopv diuv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv taux hopv diuv nyei jauv nor, mienh oix gorngv mbuox mbuo aqv. Aengx maaih ziex nyungc zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem I^saa^laa^en Mienh fai yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, mienh za'gengh oix muangx haic douc jaauv leiz nyei douc waac mienh. Aa^motv gorngv, Mv baac meih mbuo aapv Naa^si Mienh hopv a'ngunc diuv, yaac zoux bun ninh mbuo maiv haih ei jienv Naa^si Mienh nyei leiz zoux, yaac zoux bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh, yaac gorngv mbuox Ziouv nyei douc waac mienh gorngv, Maiv dungx douc Ziouv nyei waac aqv. Ninh aengx gorngv mbuox yie, Maiv dungx hnangv naaiv nor gorngv. Mbuo oix muangx waac gaam yaac zoux bun yie mbuo haiz hnyouv kuh yiem nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh gamh nziex haic. Ih jaax hnoi mienh maiv kangv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv cingx daaih maiv haih ei Ging-Sou nyei waac zoux. Aa^motv 2 zaang 13 yiemc, Mangc maah! Yie oix zatv meih mbuo njiec meih mbuo yiem nyei dorngx, hnangv biauv-zeiv dapv buangv cie ngatv jienv zietc nyei. Naaiv yiemc nyei eix leiz se maiv fih hnangv yaac faan daaih maiv fih hnangv. Yiem naaiv Tin-Hungh gorngv, Meih zoux bun yie nzauh, meih zoux yie nyei baeqc fingx. Yie oix dorh meih daaih yiem naaiv norm deic-bung. Yie oix zunc meih Aa^mo^lai Mienh cuotv mingh, mv baac meih zoux nyei zuiz caux ninh mbuo fih hnangv nyei. Yie hnamv daaih weic zuqc meih zoux yie nyei baeqc fingx, yie ziouc guangc maiv buatc meih zoux nyei zuiz fai? 2 zaang 14 mingh taux 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Tiux siepv nyei mienh biaux maiv ndutv. Mienh henv mienh nyei qaqv oix zitc mi'aqv. Mienh henv mienh maiv haih njoux maiv duqv ganh nyei maengc. 15 yiemc. Nanv juang-zinx nyei mienh souv maiv jienv. Zaux siepv nyei mienh maiv haih njoux ganh. Geh maaz nyei mienh yaac maiv haih njoux maiv duqv ganh. 16 yiemc. Maiv gunv daamv hlo jiex nyei mborqv jaax baengc, taux wuov hnoi ninh mbuo oix zuqc njang sin civ liev nyei biaux. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih dauh baav mienh gorngv naaiv se gorngv taux ndau dongz. Yiem Aa^motv nyei daauh yiemc Ging-Sou, yie hnamv daaih yiem naaiv maaih haaix nyungc gorngv taux ndau dongz. Mv baac gorngv I^saa^laa^en Mienh se benx henv haic nyei fingx. Tin-Hungh oix bun win-wangv leih go ninh mbuo, maiv bun win-wangv mborqv bieqc ninh mbuo nyei deic-bung. Ih zanc nyungc-nyungc zuqc mietc nzengc, liemh zingh laatc yaac waaic nzengc. Zingh laatc yaac waaic mi'aqv, mienh henv mienh yaac maiv henv aqv. Mbuo oix zuqc hnamv deix dien gorngv taux mbuo nyei guoqv maaih haaix nyungc cuotv daaih. Mbuo duqv jiex koiv yaac mingh taux naaiv lungh ndiev mborqv da'nyeic nzunc domh jaax. Naaiv zoux bun mbuo maaih hlo haic nyei guoqv. Naaiv se Maiv Gitv Fin-Saeng gorngv taux Meiv Guoqv, yaac zoux bun maux haic. Mbuo maiv qiemx zuqc Tin-Hungh aqv. Mbuo maaih ปรมาณู fai domh ndo wuov hieh mbeux, liuz aengx maaih faix nyei guoqv heuc Vietnam nyei baqv bung. Mbuo hnamv daaih lungh muonz nyei lungh ndiev ziouc mborqv duqv hingh mi'aqv. Maiv Gitv Fin-Saeng gorngv ninh maiv oix lengc jeiv nyei gorngv haaix dauh, mv baac se gorngv Meiv Guoqv oix zuqc hoqc hiuv taux nyei naaiv deix sic. Mbuo maiv duqv mborqv hingh win-wangv, liuz mbuo maiv duqv caeqv guoqv. Naaiv za'gengh zien nyei. Mbuo maiv zuqc longc nzengc mbuo nyei qaqv mv baac bun cing gorngv mbuo nyei Meiv Guoqv fai mbuo nyei guoqv mau haic, mbuo haiz oix nqipv jienv m'zing mangc ganh nyei guoqv. Mbuo oix zuqc heuc jienv bun mienh daaih mangc mbuo. Tin-Hungh jiez gorn dorh mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo ndortv aiv jienv njiec, hnangv Ziouv dorh Ziouv nyei baeqc fingx ndortv aiv jienv njiec wuov nor. Naaiv se Maiv Gitv Fin-Saeng duqv njaaux Ging-Sou porv mengh taux Meiv Guoqv. Ninh mbuo hnangv haaix nor liepc guoqv, Tin-Hungh hnangv haaix nor ceix fuqv ninh mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc. Mv baac ih zanc buatc hnangv ndortv jienv njiec, aiv jienv njiec weic zuqc mienh guangc Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei maiv daan Meiv Guoqv mienh, fai maiv daan Meiv Guoqv, mbuo lungh ndiev mienh fih hnangv, mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv, lengc jeiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih nyanc maaih hopv, Tin-Hungh bun mbuo maaih kuh yiem kuh nyanc. Liuz ziex dauh sienx Ziouv nyei mienh kuh yiem kuh nyanc nyei ziangh hoc liuz la'kuqv Tin-Hungh, maiv zoux leiz-baaix, maiv doqc Ging-Sou, maiv daux gaux, maiv lorz Tin-Hungh, gunv zoux gunv ndortv jienv njiec. Zeiz nyei fai? Mbuo ganh hiuv nyei. Mbuo ganh samx mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv naaic nyei fai? Samx mangc gaax mbuo nyei hmuangv doic hnangv naaic nyei fai? Samx mangc gaax mbuo nyei jiu-baang hnangv naaic nyei fai? Samx mangc gaax mbuo nyei guoqv hnangv naaic nyei fai? Sienx Ziouv nyei mienh hnangv naaic nyei fai? Gunv zoux gunv guangc jienv Tin-Hungh mingh nyei fai? Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, meih mau nyei ziangh hoc meih yaac maiv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc siemv aqv. Naaiv se Aa^motv gorngv nyei waac. Naaiv yaac za'gengh mbuoqc horngh haic wuov deix baeqc fingx zunc ninh mbuo cuotv naaic norm zingh. Maiv dungx haiz gorngv naaiv se benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Ninh mbuo maiv oix muangx Aa^motv gorngv mbuox ninh mbuo nyei waac. Aa^motv gorngv maiv gaengh nzengc ninh nyei waac, mv baac baeqc fingx maiv oix muangx Tin-Hungh kuinx nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo ni oix muangx Tin-Hungh nyei waac, oix muangx Ziouv kuinx nyei waac fai? Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc duqv maengc cuotv, ziouc hiuv duqv gorngv mbuo yangh nyei jauv se hnangv haaix. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx oc, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh hnamv meih. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun meih duqv haiz, duqv muangx naaiv deix kuv fienx. Yaac Tin-Hungh oix bun meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ih zanc mbuo bieqc daaih taux Aa^motv da'faam zaang. Yiem naaiv Aa^motv da'faam zaang, jiez gorn yiem da'yietv yiemc mbuo gorngv taux Tin-Hungh gox I^saa^laa^en Mienh. Yiem da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aac, meih mbuo oix zuqc muangx Ziouv gorngv meih mbuo naaiv deix waac. Se gorngv zuqc yie yiem I^yipv dorh cuotv daaih nyei yietc fingx mienh. Ninh gorngv, ih zanc Tin-Hungh maiv hietv hnyouv I^saa^laa^en Mienh. Ninh bun mbuo nqoi daaih benx i norm guoqv mi'aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox yietc zungv I^saa^laa^en Mienh, se dongh Ziouv dorh yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih wuov deix I^saa^laa^en Mienh, Ei Tin-Hungh mangc nor se maiv zeiz i norm guoqv, mv baac benx yietc norm guoqv hnangv, se benx I^saa^laa^en wuov fingx mienh. Ei Ziouv mangc nor, 12 fingx yietc zungv benx yietc norm douh zong hnangv. Weic zuqc naaiv deix 12 fingx se benx Ziouv liepc daaih nyei, Tin-Hungh ganh korv-lienh nyei baeqc fingx. Maiv gunv ih zanc I^saa^laa^en duqv bun nqoi benx i norm deic-bung, mv baac naaiv deix I^saa^laa^en Mienh se benx Tin-Hungh hnamv haic nyei baeqc fingx. Mv baac weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Aa^motv da'3 zaang da'2 yiemc Ging-Sou gorngv, Yiem lungh ndiev fingx-fingx mienh mbu'ndongx yie kungx ginv meih mbuo hnangv. Weic naaiv yie ziouc dingc meih mbuo baamz nyei yietc zungv zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh gengh ginv meih caux yie, bun mbuo duqv sienx Tin-Hungh ndaangc. Yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, corc maaih camv haic nyei ziex sinx ziex laanv mienh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh. Ei Joshua Project mbuox mbuo gorngv taux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev maaih siec norm guoqv, maaih Zong-Guoqv, Janx-Laauv, Janx-Taiv, Janx-Zei, Meiv-Guoqv, Canada, Faa^lang^setv, Denmark, aengx maaih ziex norm, dongh zutv zunv daaih benx mbuo Iu-Mienh. Ninh mbuo gorngv taux yietc sinx, yietc laanv oc, 1,600,000 dauh mienh benx mbuo Iu-Mienh. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh ginv mbuo, hnangv Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev nyei baeqc fingx, yiem naaiv lungh ndiev fingx-fingx mienh mbu'ndongx. Ziouv gorngv, Kungx ginv meih mbuo hnangv fai I^saa^laa^en. Liuz weic zuqc ninh mbuo maiv muangx, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh ginv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh ndaangc, bun mbuo ziux njang tengx dongh mv sienx nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx ngaengc Tin-Hungh, zitc zuiz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yaac za'gengh dingc mbuo nyei zuiz. Yiem naaiv maaih deix goix ngoic fai maaih deix ปัญหา, se dongh Ziouv nyei douc waac mienh Aa^motv zoux nyei nyungc zeiv. Ninh baeng zaqc gorngv Tin-Hungh oix siemv I^saa^laa^en Mienh weic laaix ninh mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv se benx nzauh haic nyei sic, weic zuqc zoux jien nyei mienh, sai mienh maiv muangx Ziouv nyei waac. Se gorngv ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac nor, zungv maiv hnangv naaiv aqv, zeiz nyei fai? Yiem lungh ndiev fingx-fingx mienh mbu'ndongx, yie kungx ginv meih mbuo hnangv. Mienh muoz-doic, buatc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh gorngv, Yiem lungh ndiev fingx-fingx mienh mbu'ndongx yie kungx ginv meih mbuo hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv yaac biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo Iu-Mienh, dongh Ziouv ginv mbuo dauh baav Iu-Mienh ih zanc duqv sienx Tin-Hungh ndaangc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Jiex liuz mbiungc-suiv imx, baamh mienh yaac yiem zuiz gu'nyuoz mingh taux Mbaa^mben Fanh Taapv. Ninh mbuo guangc Tin-Hungh yaac maiv gan Tin-Hungh aqv. Yiem Ken^ndie Deic, U^aa Zingh, Ziouv heuc dauh m'jangc dorn oix zuqc leih nqoi ninh mbuo nyei buonv-deic, weic zuqc yiem wuov nyei mienh baaix miuc-fangx. Ninh yiem naaic cuotv daaih aengx mingh dongh Ziouv bun ninh hiuv nyei deic-bung. Tin-Hungh gorngv yietc dauh m'jangc dorn se dongh Apc^laa^ham. Ziouv oix bun ninh benx yietc norm guoqv yaac ceix deic-bung bun ninh yiem. Eix leiz se yiem lungh ndiev fingx-fingx mienh mbu'ndongx, yie kungx ginv meih mbuo hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix zuqc longc naaiv nyungc za'eix bun lungh ndiev mienh bieqc hnyouv. Yiem Mbaa^mben Fanh Taapv, baamh mienh maiv zeiz zoux daaih weic njoux ninh mbuo nyei maengc, se gorngv maaih mbiungc-suiv imx. Mv baac ninh mbuo zoux ziec-dorngh weic zaangc mba'hnoi. Mbiungc-suiv imx jiex liuz, baamh mienh hnamv daaih hmuangx nyei zienh caux domh nziaaux nyei zienh zoux bun duih mbiungc liuz, ziouc maaih jiex mbiungc-suiv imx. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc zaangc mba'hnoi. Yiem Tai^gitv caux Yu^fe^ditv Horngz wuov deix dorngx maaih mienh zaangc camv haic, aengx nzipc jienv daaih taux ih jaax hnoi. So^lotv Dei wuov nyungc buoqc zaangc. Ninh mbuo yaac zaangc njang daaih taux ih jaax hnoi. Yiem maanc guoqv mbu'ndongx Tin-Hungh ginv Apc^laa^ham daaih. Ziouv yaac bun Apc^laa^ham nyei zeiv-fun benx I^saa^laa^en Mienh, yaac ceix Ziouv nyei Ging-Sou bun ninh mbuo. Ziouv nyei za'eix bun naaiv fingx mienh mingh dorh Ziouv nyei waac bun lungh ndiev mienh. Naaiv se benx Ziouv nyei za'eix bun mbuo. Weic naaiv yie oix longc yietc nyungc nyei za'eix zunh Ziouv nyei yietc zungv waac. Weic naaiv yie ziouc dingc meih mbuo baamz nyei yietc zungv zuiz. Tin-Hungh gorngv, Yie liepc dingc hnyouv oix dingc meih mbuo nyei zuiz. I^saa^laa^en Mienh duqv lengc jeiv nyei caux Tin-Hungh jiu tong. Tin-Hungh duqv ceix leiz-latc bun ndau wuov ninh mbuo, yaac gorngv taux weic haaix diuc Tin-Hungh dingc zuiz I^saa^laa^en Mienh hniev haic, weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei leiz-latc. Bieqc hnyouv ziouc zoux bun oix zuqc ei jienv zoux. Duqv zipv njang nyei guoqv ziouc oix zuqc ei jienv zoux gauh camv yiem hmuangx nyei guoqv. Naaiv se Tin-Hungh ganh dingc daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv oix siemv duqv zipv leiz-latc fai duqv zipv liuz njang nyei mienh gauh hniev yiem hmuangx nyei mienh. Eix leiz Ziouv oix dingc mbuo sienx Ziouv nyei mienh ndaangc, dongh haiz kuv fienx duqv hiuv Tin-Hungh, maaih Ging-Sou nyei waac sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh gauh hniev dongh maiv sienx nyei mienh. Yie gorngv yie tov bun yie benx maiv sienx Ziouv nyei mienh, yiem hmuangx jiex nyei dorngx, baaix zaangc zienh, zungv maiv oix yiem Meiv Guoqv maaih longx nyei jauv. Leiz-baaix hnoi zueiz jienv leiz-baaix biauv gu'nyuoz, muangx Ziouv nyei kuv fienx, hnyouv yaac ngaengc Ziouv, yaac maiv ei jienv zoux. Duqv haiz jiex kuv fienx nyei mienh oix zuqc siemv gauh hniev maiv duqv haiz jiex kuv fienx nyei mienh. Hnangv naaic, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh zuqc dingc zuiz fih hnangv nyei. Mv baac sienx nyei mienh zuqc dingc zuiz gauh hniev. Tin-Hungh gorngv jienv mengh haic nyei, Ziouv oix siemv ninh mbuo nyei zuiz. Ih zanc maaih mienh camv haic oix muangx Ziouv gorngv Tin-Hungh hnamv haic ninh mbuo. Tin-Hungh oix hnamv za'gengh longx haic. Mbuo oix zuqc kaux yaac haiz a'hneiv haic Ziouv nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv duqv biux mengh cuotv daaih yiem Ziouv Yesu Giduc nyei ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Ziepc nzaangc jaax se dongh Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv. Mienh nqemh Ziouv nyei hnamv ziouc oix zuqc dingc zuiz aqv. Maaih mienh camv haic nyei buatc hnangv jangx Tin-Hungh maiv horpc siemv nor, mv baac ninh mbuo maiv duqv gunv lungh ndiev. Yie hnamv daaih ninh mbuo hnangv naaiv nor hnamv se maiv longc jienv. Ziouv gorngv ninh cing-nzengc haic, baengh fim haic. Ziouv liepc dingc hnyouv oix mingh, oix dingc naaic deix mienh nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix dauh leih go Tin-Hungh, zoux zuiz, maiv kangv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh za'gengh dingc wuov laanh mienh nyei zuiz. Zien nor maaih waac-naaic yaac maaih dau nyei waac. Duqv biux mengh gorngv Ziouv nyei douc waac mienh, Aa^motv, hnangv haaix nor. Ninh se gorngv zien sic. Ninh yiem laangz leih domh zingh go haic, se yiem Te^ko^aa daaih. Ninh zorqv yiem lungh ndiev bouh-tong cuotv daaih nyei sic daaih njaaux, weic kuinx I^saa^laa^en Mienh guangc zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ni, mbuo muangx liuz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, mbuo qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei fai? Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv fai? Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, dongh yiem Aa^motv zunh nyei kuv fienx, kuinx nyei waac, gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh njoux I^saa^laa^en Mienh. Mv baac weic ninh mbuo hnyouv ngaengc, Ziouv gox I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo benx dongh Tin-Hungh hnamv nyei fingx. Fih hnangv nyei, mbuo Iu-Mienh se benx yietc fingx dongh Ziouv hnamv haic nyei wuov fingx mienh, bun mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih. Lengc jeiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz nor, Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Weic naaiv bun mbuo oix zuqc ziux jienv Ziouv njaaux nyei waac zoux, Oix zuqc bun mbuo ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux, tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, donv mbuo dauh dauh duqv muangx haiz liuz naaiv deix kuv fienx, zaah mangc gaax mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix. Ih hnoi mbuo leih go Tin-Hungh, fai ih hnoi mbuo corc yangh gan longx Tin-Hungh nyei? Se gorngv mbuo duqv leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, maiv duqv ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, tov Ziouv korv-lienh tengx meih aengx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh leih go Tin-Hungh nor, ih hnoi Ziouv hnamv, Ziouv oix njoux meih. Tov meih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo longc naaiv norm ziangh hoc nzieqc nzingx hnyouv nqimv zingx daux gaux. Yie oix longc deix dien ziangh hoc lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx. Tin-Hungh hiuv duqv meih buangh nyei jauv. Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei maengc. Weic naaiv meih gunv caux Tin-Hungh daux gaux. Yie oix lengc jeiv daux gaux weic meih oc. Nqimv zingx lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei en, bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Aa^motv Ging-Sou, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, dongh meih longc naaiv dauh douc waac mienh kuinx dongh meih hnamv nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih lorz meih. Yie mbuo yaac jangx taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo Iu-Mienh, dongh maaih qangx duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv korv-lienh fih hnangv nyei biux mengh meih nyei hnamv bun taux dauh dauh mienh muoz-doic, dongh leih go Tin-Hungh fai ni, zitc zuiz Tin-Hungh fai ni, zoux dorngc zuiz nyei mienh muoz fai ni. Ih hnoi tov Ziouv guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih, Ziouv Tin-Hungh. Fai dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, ih hnoi duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz sienx meih nor, Ziouv aac, tov meih korv-lienh biux mengh meih ganh njoux ninh mbuo oc. Laengz zingh meih, Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv Ging-Sou nyei waac duqv zoux ziangx yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, ziux goux jienv bun yie mbuo nyei maengc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz, taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi porv mengh Ging-Sou nzengc mbuoqc naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv porv mengh mingh wuov douc. Tov Ziouv caux dongh yiem laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh yaac hnamv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。